TV? L'hippopotame a vu un arc-en-ciel brillant. Il a sauté très haut de toutes ses forces. Il sauta par-dessus les larges fleurs. Et l'eau éclaboussa doucement sur le côté. Rouge, orange, jaune, vert et bleu. Il sauta à nouveau et s'éleva dans les airs. Des éclairs violets tombaient du ciel. L'hippopotame rit et s'étira très haut. Voler la vedette. Le hérisson était assis sur une bûche et il chantait sa mélodie, saluant le brouillard. Les oiseaux et les abeilles se sont unis. Ils fredonnaient et gazouillaient au rythme de leur chanson. Ils frappaient le sol du pied et secouaient les épines. La musique dansait sur les collines. Les fleurs se balançaient à chaque note. La rivière scintillait tandis qu'il écrivait. La forêt résonnait fort et clairement. Le hérisson chantait avec joie et bonheur. Un chant de joie que tout le monde peut entendre. La la la, What a wonderful day to sing and play. Le tigre errait au soleil et je me suis dit, quand on le ça va être amusant. Il rugit, 1, 2, 3, venez ici. Tous les chevaux le suivirent en applaudissant. Ils ont compté les jambes, les feuilles et les bâtons. Et j'ai appris à plier assez rapidement. 4, 5, 6, ont-ils dit. Puis il a sauté et joué pour le reste de la journée. L'angle résonnait de son histoire. Chaque numéro les faisait sourire et partir. Quel plaisir un homme éprouve-t-il à compter les tigres. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Le tigre errait au soleil et je me suis dit, quand on le ça va être amusant. Il rugit, 1, 2, 3, venez ici. Tous les chevaux le suivirent en applaudissant. Ils ont compté les jambes, les feuilles et les bâtons. Et j'ai appris à plier assez rapidement. 4, 5, 6, ont-ils dit. Puis il a sauté et joué pour le reste de la journée. L'angle résonnait de son histoire. Chaque numéro les faisait sourire et partir. 1, Quel plaisir un homme éprouve-t-il à compter les tigres. 5. Le lapin sauta haut et brillamment. Il s'éleva parmi les nuages dans une lumière argentée. Il tournait autour du ciel étoilé et il fit signe aux planètes qui flottaient. Il atterrit doucement sur la lune. Puis je chantais une mélodie joyeuse et joyeuse.
lumineuse. Il sautait par-dessus des cratères, petits et ronds, et la poussière de lune s'est dispersée partout. Il a sauté si haut qu'il a touché l'étoile, puis il est revenu de loin à la maison. Le voyage du lapin vers la lune était étrange. Mon crayon se déplaçait sur la page. Il comptait les nombres avec une grande sagesse. 1, 2, 3, dessina-t-il joyeusement. Puis elle dansa autour de l'arbre à compter. Il a rayé 4 et 5 d'affilée. Et le 6 et le 7 avaient l'air bien. 8 et 9 ont sauté d'affilée. 10 sont apparus avec la dernière lueur. Chaque fille se retourna. Les chiffres dansaient, il n'y avait aucun doute là-dessus. Les gens l'entendaient partout parler de plaisir. Dans le ciel, son cerf-volant s'éva où il fit un signe de revoir. Il dansait avec le vent au-dessus des arbres et il se retourna avec une facilité surprenante. Les nuages regardaient tourner et tourner. Le cerf-volant s'est élevé dans les airs et s'est retourné. L'ours courut vite pour tenir la ligne. Ses pattes étaient si grandes que ses yeux brillaient. Le soleil souriait au vol. Le joueur, le cerf-volant, a continué à voler jusqu'à l'aube. L'ours agita ses pattes et le serra fort dans ses bras. Le cerf-volant, un ami fidèle et léger, accompagnait l'ours dans ses rêves d'écolier. Ensemble ils exploraient les cieux infinis. Chaque vol une nouvelle aventure, un nouveau défi. Les oiseaux chantaient en chœur leur mélodie. Le vent portait leur rire, empli de magie. L'ours fier de son cerf-volant coloré s'imaginait voler libre et enchanté. Les étoiles scintillaient témoins de leur joie. Une amitié sincère, sans aucune loi. Le cerf-volant, un symbole de liberté, offrait à l'ours des moments d'éternité. Les jours passaient, les saisons changeaient, mais leur vie ne s'altérait jamais. Dans le jardin fleuri, sous le soleil d'été, ils inventaient des histoires pleines de gaieté. L'ours apprenait au cerf-volant à danser, à virevolter, à s'envoler, à rêver. Le cerf-volant, à son tour, lui montrait le chemin vers des horizons lointains, sans fin. Une leçon de vie, simple et profonde, que l'amitié est le plus beau des mondes. Et chaque soir avant de s'endormir, l'ours rêvait de son cerf-volant sans jamais s'enlacer. Le cerf-volant, un messager du ciel, apportait à l'ours des nouvelles éternelles, des contes de fées, des légendes anciennes, des secrets murmurés par les brises sereines. L'ours écoutait attentivement, les yeux brillants, chaque mot une étincelle, un instant. Le cerf-volant, un livre ouvert sur le monde, offrait à l'ours une sagesse profonde. Et ensemble ils grandissaient jour après jour, dans un univers rempli d'amour. Le cerf-volant induit dans la vie un frère, une source d'inspiration, une lumière. Et sans rien, les voyant jouer, leur cœur rempli de joie sans s'arrêter. Le cerf-volant, un jouet magique et léger, apportait le bonheur sans jamais s'éteindre. L'ours serait bon pour les petits et les grands, leur montrer la voie avec un cœur battant. Le cerf-volant, un rêve devient réalité, une histoire d'amitié pour l'éternité. Ni chaque fois qu'un rêve devenu réalité, une histoire d'amitié pour l'éternité.
Et chaque fois qu'un enfant levait les yeux au ciel, il voit l'ours, son cerf-volant, en spectacle éternel. Le cerf-volant, un symbole d'espoir et de paix, une mélodie douce qui jamais ne s'éteint. Le raton laveur a trempé son pinceau dans de la peinture verte. Il a peint les feuilles les plus vibrantes que vous ayez jamais vues. Puis rouge et jaune, orange et bleu, il a également peint des arbres et des champignons. La forêt brillait de la fierté de l'arc-en-ciel. Tous les oiseaux gazouillaient, les renards regardaient fixement. Le raton laveur est tout peint. Ses pattes claquaient ici et là, chaque coup de pinceau reflétait un grand soin. La forêt riait de couleurs étranges.